Shout out to Mr. Bev. For this now beat. Suchinji banguwe akhondo yokwethu banguwe ibanguwe akhondo yokwethu banguwe Indotanda yosuyeka manye bazopeka manye bazoseka Algo man, uyamthemba xa simbiza uyeza imini esigrende ziyeza ndifuna umenethemba uzazi lokho wethu uthixo ukhona ikhaya likhaya noba banando kuyasokolwa ndifuna uyazi ukuba abantu abazokuthanda bonke kodwa umdali siyalingana kuyo usithanda sonke ngesinye isidanga senye indoda sukhila ukuze ilalikile indoda iyabila bulela ukuba usaphila ngamanye amaxesha afuna kungakhala ubule subustressa yiba nguwabantu bade bakuphele sisiphithiphithi phandle abantu bayafika osibhekileyo bathi uyashiyeka bayamhleba funa ukuvuka ekuseni uphanda ube nethweba ungaphakama uzithanda ube nenceba Suchinji banguwe akhondo yokwethu banguwe ibanguwe akhondo yokwethu banguwe sibasiqengecenge emlilweni siphezulu abavele emnxilweni usela i-still pain kodwa usempilweni ufike enxibe ring eminweni uzibiza uLil Wayne askis my brother listen usistering complete your mission kube ne-timing kube ne-vision ye-dining room bathroom ne-levy kwase-kitchen eish imagine i-situation mina ngocula ngiphilation. Awe mfowethu oko ndiyibambe phaa kum nina lam lawo eqhaye khutshwa zezinto zalo mtshayo naqina ehayi ayabanza kufumana apha njengam Vethu wena umtshayo kuphokopoko Usted un chai manje bona kweke ngeke manje ngisekopoko cela ukuthi awuthiyama nabo ngise hayi ngizilime mina kasami ngiyamsiya mfethu Yafana naye
besibuza dala besifunguza ngephunguza dala besiyuza sibukele becruza ngokusinamandla dala besibuza dala besifunguza ngephunguza dala besiyuza sibukele becruza ngokusinamandla dala besibuza dala besifunguza ngephunguza dala besiyuza sibukele becruza ngokusinamandla dala besibuza dala bes Kusinamandla basiza mahlutsha sathula bakruza kwanconya savuka sabekela phasi babekele fa basiyotha saphinda sathula bosala besikhangele engcensi zimele ekleni entwana sasinde kufeni nca dlala emfeneni khatha hlahle emntaneni ebhadule emnyameni mhlebezeleni yo leli mnikeni yo ngazilakela ihlambululiwe mnyamezeleni yo thuba mnikeni yo nanithe insika umlilo Zani ibabile lenza Hey! Sisikela mkhuba wena. Ibabile lenza. Hane ndwana. Yes. Ekse. Ndona athi sinjikela nanguwa nathi. Yabona ke dunya uya kutela lo muntu lumona ba. Dunya lo wonke. Sami wena. Bentunya nguwe nje bentunya nguwe ajuza nyamba nawe hey Konba kuthiwa umuntu wenjubaqa kwenziwa ngolhlobo yini namadoda ingabe ukhona ongena sono kapha kuno notagibisela ilitye ukhona ongena sono konba kuthiwa umoshile ningade nimenza abe lolhlobo uyaza kwabenza wena imani madoda imani akwenziwa ngolhlobo ubuntu bubalulekile ubuntu bubalulekile makuthethwa ukubulala umuntu ayisosisokhululo ayisosiso noba wenzeni akekho umuntu onelungelo lobulala omnye umuntu manje ndisitsho nje ndikurhadela ikhali serapha akwenziwa ngolhlobo nto zakho kwenziwa uyabona ke wena yawusinja nje uba le ndoda aqhuma ithethe le wena ndoda le ntwana mayibulele wena le ngale nto endlekileyo ngoku if ibingekho le ntwana ngiyifile le bulela wena ntwana nyenza kwenza ukusebenzela mfana wam lokho ufile ngolhlobo senimbulele nemgqibile nemohlwayile uwanele ayigqibezelele njabana akwenziwa ngolhlobo mntakwethu akusekho ya yini akwenziwa ngolhlobo yobe mntakwethu yobe yawusinda kanjalo Fondini nawe man sebenza wena kodwa ke hayi winobuvile kudada uvile hayi